chu man di di lai. Kan soi lo. Friends, tuni nikho hin i loinu Chongboinei lhahdohna kin gona kapang kit tauvinte. Saikot janga chichin ka pick pah uva, tua hi ka kipat doh diu ahitai. Khat vei hin kap doh inge. Chule Ngaining. Chule Chichi. Tunia dinga la ei them ding teni u hi. Rehearsal pet. Tophat man na san ding vana atam e. Ijeh chun gim genthei iti ha jongle, lunglha hih in Pathen achungnung pen e. Phattheina simin vantil in na ngah nai. Na lam lhung keiya na lhonpi diu ahi. Amasa pen toh, anoi pen chu a oi ngan te aisa. Lai hi chu na. Alai te. Lai hi kholui tah, khonom tah hi, chulai mun hi. Tabang khu, view jong hoi a hoi hi in ban le ground ho jong nom tah tah nei in. Chi ground hi khosung seh seh lou in area in, sports ho nom tah man ji nau hi. Lampi u chi ahi jeng e, sopi le naote ve vin. A behseh jeng e. China mun ilhun kah a ithin ilai, gil jouse, aum lou lou na ding ana um ji, kihal ji. Ilhun teng le, ol ol a kitha khin tu kit ji. Kihei tu le le ji bou ve. Kisang man ding um kha lou, hello, hello. Chulai tunia kin a ti de na. Chongneng kahung e. Chongneng kahung e. Alice, kisa to. Seraphim Vision Ministry ate. Welcome to Thangkan Thanglunpa, Kemolpi Vangkho. Tunia hi kaloinu keng nei ding ahitai. Amun ajang mi ana dimset tauvin. Kipatna ding ding amano thim dan u ahitai. Yo hi. Lhai pai u te kati chu kin langa hin na. Ai, chi chi thei. Lang lhai pai jong. Kei lang ke kham nge na. Lang in green a khon na. La khon tol lut jeng o. Tua hi kin thempu pa in aphan ho ahin kilah ding ahi. Ahin kilah jing lai in maicham sem ho nom jousen. Hiche jong sam utin tun kin thempu pa pa kin kin. Atile, tunia hi, nanu napa, na insung mi, na houbung, na dalha a. Tunia hi nangma hi mi chang ding nahi tai. Ti masapen a, na sumil lou dingin Pakai minin temna kanei nahi. Genesis bung 2 chang 18. Chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a aum hi anom poi. Ama kithopi dingin, aki-angatpi ding khat sempeh ing kate, ati. Chuin Pakai Pathen in mihempa achangseh a aum hi anom poi, apha poi. Pathen in phamo asah pen tah chu mihempa achangseh a aum ding hi apha poi. Ama kithopi ding, aki-angatpi ding mihem khat sem inge, Pathen thangvah in umhen lang. Tunia nachena dinga hi, ka inneipu kithopi ding, ajet a pang ding, adinhu ding, apanpi ding kahi, ti hi nasumil lou ding, Pakai minin katem nom in ahi. Tua hung che hiuvin. Chongneo hi mi phung chang ding ahitai, ti hetpi a, ajinei ni, chuteng le alhah ni a hung hi jouvin Pathen ithangvah u ahi. Insung tamtah hi, insunga kona hipon, kholai a kona se jeng ahi. Hia chu tunia hi chanu Chongneo hi dilsu ahin, eihon idinpi diu ahi ti hi Pakai mina katem nom ahi. ahahsatna diu, asuitna diu, alamvaina ding um a hijongle, chungneo dingin pang kating. Ama hi kithopi jing inge, ti vetsahna tunia ihung u toh kilhonin, Chongneo hi aphung channa a, athi jou teitei a, phung achan jou theina dinga, idinpi jing diu Pakai mina temna kahin nei ahi. Exodus bung 23 chang 20 apat a 22, vetan, lampi dunga nangma vengtup ding le, keiman kagonpehna mun, mun geiya nangma napuilhung peh dingin, keiman namasang sanga vantil khat kasolpeh e. Vantil khu khohsah inlang, athusei ngaiphan, ama dounan imacha boldan. Ijeh inem itile, ama hiche seiphatna lekha le Chongneo biodata ho hi, keima Pakai lhachan kalhahdoh jou toh kilhona, tunia pat na hi, tohkhompi Board of Deacon nu khut a kahin pedoh ahin tin, Chongneo hi a inneipu toh maicham phunga akitep lhon kahsea dinga nang mopohna ahitai o. Ati. Pu Chongneo jong, hitobang nikho, hitobang naloupi ni hin, khangdong te jong kahin kipape uvin, kahin kithang-at pe uvin. Hijeh chun nang jong, namajong a hung hamjang phan lang, Christian insung nom, vangam naipen chu hin semdoh dingin Pathen in nalhonpi jing tahen ti chu, khangdong ten kahin vailhah nau thuchang hin tin, BYD ten jong thilpeh neocha kahin peh nom uvin. Hiche kahin peh uva, vahchoi la kahin sah le keiho phat hung hi ti tai. KMOP Baptist Church, KBC number 19, Youth Department, Nungah Chongboining Kipgen. Nang be la hita. Nang bol bol cha phan la. An be na. Pathen vahchoina dingin, na phattheina abanchan simin ti la hi hin sa ninge. Phat mantam tah in suong a, hiche lai insung miten nei jal a, hiche lai a phat man min dopi jiuvin, nang jong kipa thilpeh neocha kahin gonpeh uvin, hiche neng dindoh peh in nang in lahpeh in tin kahung taove. Mal ne, mal ne te te deu cha. Na naonu ta keu. Abanin nao Chichi nung in lang nang jong hiche envelope ning sanpeh le sin kipa nung te. Hichan chu hut khat in nachai utin, phat asot in. Khatvei. Tunin nungah Chongmeng hi agentheina hi, tunin vangbohna khat, achanna khat in kamu e. Khatna hin, amaho hi aucha ucha le chun apao kin ahin seinan. Ama phat sunga hin, Delhi a kaumna hin, anao neopen akoudoh na le, anao neopen alhun lhun in, alungdamsa in, nungah chapang ahi vangin, pasal jao louvin, aman, in chan geiya hin lungmong selin, damsel in, ahin kipoh lhung in. Phat chomkhat jouvin, apa hinkho ahi kit in, anu ahung hi kit in, hitin tuni chan gei hin, ama hinkho hi tile, seithei lou, gentheina hahsatna. Phat kibichin lheh jongle, Delhi a kona hung kalsong tampi aum ding katahsan in, hijongle phat chomcha mang dinga phat mun neihin peh jal uvin conductor pu ahin, chule mipi hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, hetma bang uvin Chongneo Alice hi Delhi a kum sotpi hung um ahin, ama um sunga hin, houbung langa akingaichatna jouse in pan ahin la jingin, khanglai te ho lah a, nasatah a tahsa lam le lhagao lama, pontho tah a, lunglut tah a, kipah tah a, alhasam ho tilkhou jing le, taopeh jing le, pastor ho ahin, evangelist ho ahin, hoilai mun hijongle, adehsetna Munirka muna hi prayer cell leader ho jong ahin toh a, chule kum sotpi tah, choir a jong active tah a member lah a pan ana la ahin, apan phatna ho jouse hi Delhi a um KWS member ho jousen kahetpeh uvin, tunia nanghon jong nahet lou diu kadeipon. Ana hesoh kei uvin lang, ajeh a masa hung dingdoh ho chun ana sei uvin ahile, khosunga ahilouva ahile, mun chom choma apu api te ho toh kimuto theilou, kimel het man lou, kimel het theilou, ahiloule ama jong achenna khojol a jong pan alah nomna ho a jong pang theilou, apan theilouna mun tampi um jongle, ahinlah ahin dalhah hiche lai khosunga hin tahsa in pang thei hih jongle, ama jong Pathen lhacha. kin thempu kajana kape in, chule lamchung lamchung ma ja dinga kilom, chule hung kikhom mipi ho jouse jong kajana kahin pe e. Kei hilai muna kahung dina, kahung houlim ding hi, kaloi hon in ngansi ni va pat na chu kakigel lai le, hahsa kasa mama jengin, ajeh chu hilai kho hi, kanu kapa kapi kapu te ho jouse umna kaneo a pat na, kahina jouse hin he, chutah le, kalhat dan kachet dan hin he ho jouse umna ahi jeh in kakisong lal mama jengin. Mun chom mun chom hoilai lai a chun hibang se kisoh jeng jong hilai a ding hin ka confidence jouse jong amang soh kei jengin. Chule tunia hilai muna kahung dingdoh hi, keima hina hung dingdoh hilouvin, kaloi kapai, simlai, ngaicheng lom, amaho jouse thalenga kahung dingdoh ahin, tuni in, kaloinu, hitabang kin mi jouse vetton thei tah ahin boldoh a, chutah le keiho jouse a dinga kipana, chutah le mai-anna, insung mite le houbung mi, khosung mi a seh seh hilouva, keiho jouse a dinga jong, kiletsahpi thei tah thil khat ahin boldoh hi achunga kipa thu seijou louvin avelin simlai ngaicheng lom ho jouse thalengin kahin seijin. Tunia kaloi kapai ho kin Airtel SIM kachoi ahile, kaloi ho toh kakihouto thei tapouvin. Ajeh chun simlai ngaicheng lom, loi le pai ahung ho jouse jong, hiche langa hi, kahoulim sunga hi, nahung dingdoh uva, iloinu hi lim khat beh kilahpi ding uvin temna kahin neijin. School hung kikai khom in iti chun, neo lai chun, hilai a kaum jeh a jong lom ho ana kikai khom in, ana kitong khom in, iti chun ana kilha khom in, kahin vetdol in, anjo a, khat, Amazon ding lang te ho hung houlim uvan sei uva chun, amin atam lheh jenge ti hin, mi tamtah in, ipi ipi ham a kouna chung chon uva jing kin, kei hin ngamsum in ngailutna ti di tan tin, Chongneng kati kit ahin. Amin khat ahep be kit u hi. Chongneng kati jin, hiti chun, school a jong aumchan ho kin kahesoh kei jin, ipi ham discipline athem mong mong in ama hi umchan khanchan ji them, chutah le, kino louhel, lungneng tah a, asim ding ho jong hoitah a hin abang tah a kisim a, hoitah a, chinggih tah a hinkho mang khat ahin. Keiho joh hi thilha toh kibang ahin. Akilang liu jing jin. Hitabang khat chu ahin, hiche kahin simkhom jou uva, ama Delhi dunga hung um, mun chom chom a hung kium ahin, hitabang hinkho man ding ham ti pa vang chu ana kihelou ahitan, ahivangin anjo a golnu, aloinu in, ahin sei phat ho chu kajan hile, kakipana chungchon a chun kakipah be cheh jengin, kakiletsahpi lheh jengin, kaloinu hi hoilai mun a che hon lang, koimu, ahiloule koiphung kachang hon lang jongle, lhamal hel ding ahi ti hi, katahsanna khat kahin phongdoh hihen lang. Tuni in loi le pai ho in imacha bolpi jong kanei pouvin hijongle, kakipana u vetsahna in thil neo khat jong kahin kigon uvin. Kaloi ho hung dingdoh uvin lang, thil jong chu gapeh u hitin. Chule keiho jouse thalenga kahin sei ahitah jeh in, Pathen anga kaphatthei thumpi nom u chu ahile, nakeng neina, naji neina a, minu vangpha, chutah le minu lolhing hung hi dingin phattheina kahin thumpi uve. Chujongle golngai lom ho jong chu ana um uva le hung dingdoh uvin lang phat chu suchom tau hitin. Amaho hin akinou hi ana kibol chai sau ahitan. Chu thakhat khat jong kahi thotho uvin. School hung kaikhom, chujongle Delhi a umpi ho, loi le pai ho jong kahi uvin. Thusei themlou akihi jeh a chu, thusei sanga simdoh ding joh hin, ahoina thei chana kahin kijih uvin, ana hoilou jongle, ahoi hoina in ngaipi dingin kahin tem uvin. Mangmo thilpeh, Miss Chongboineng, Chongneo Kipgen, Chungmangpa Hamjang bohna nachan a, chun le jou Umi Laijon Cheng le Pathen phatsah houdan thenga, nakeng neina dinga, nagollhah nikho hin nalenggol chengin, hiche hi kakipapi nau vetsahna in, mangmo thilpeh in kahin bapeh uve. Christian insung nom semdoh le vandoipi gu bang kilhepna chun le jou hung hi dingin nangma le nadei angkoi phattheina kahin thumpeh uve. Anikho 21st January 2025, amun K. Molpi Vangkho, Kangpokpi District, Manipur, jemkoi nahin bapeh a, simlai ngaicheng lom. Hiche kahin pehdoh uva ban le, envelope khat jong kahin kigon u ahin, chu kahin peh chai uva, lim kahung kilah u le, keiho phat achaina hung hitai, kakipah e. Amaho kichai teng le Langkhonga anite. Langkhonga anite kichai teng le tuna kin neinu Chungneo phat hung hi ding ahi. Piuva, Chung Pathen, hingjing Pathen, amasa penpen in thangvahna kape in, phat ahung sot tha in, ka inkote ahung ho jouse ngailutna jal a chu phat ahin thom tho uva, conduct pa dong louva, amaho ahung kipa son u le, tuni nikho hi send off a dinga kahet khel louva le program asao pen hung hi ding ahi tan, ka inkote thalheng in ngaidam kahin thum masa in, ahung kikhom ho jouse in, phat asot ne ti pou tin, ngailut kachan jal a hi program hi chan hi hung sao kha ahi ti chu kahin seidoh nom ahi in. Kipa thu sei ding atam mama jing in phat kahin la sot lou ding ahi tan. Amasa penpen in hitobang kin kanei theina hi kanu jal ahi in, kanu in kaneo a pat in eina tilkhouna le, ipi ham kanu in eina hilna chu ahile, loi le gol lah a jong mi seisetna umlou ding, chule houbung sung khosunga na umna mun a mi seiset le mi noise thei a hinkho naman lou ding ahi ti hi kanun eina hilna ahi in, hi tuni nikho in kanu hi damna lai henlang le, chujongle aman eina tilkhouna khat chu insung hahsatna gentheina jeh in hitobanga jineina phat ho hung lhung henlang hile, hitobang kin nei thei ding ho hi kanu koma jong hin, nungah hinkho kahin man pat a hin kana sei kha in hile, kanu hin, lungneo hih in, ima jouse Pathen in lampi pi ahin gon e atin kanu hin eina tilkhou in, tuni nikho in kanu lungtup kamolso thei jeh in, hingjing Pathen kathangvah in, kanu jong alhagao kipah intin, kanu jong alungmong intin. Kapa jong damna lai henlang le tuni nikho hi akipah ding dan dan hi, mipi atou ho hi kavet le kanu le kapa loi le gol ngan kanu le kapa toh kisakai ngan ahi in khosah khohang a. Adang hile keng le kang a kaloi kagol ahi in, tuni ahung ho jouse hi kavet na le kanu le kapa loi ho, kanu le kapa sopi u le nao ngan chang hin kanu le kapa lungmin in, mit in kahin mu hin le kalung among in, ngailutna jal a tuni nikho a hitobang neihung lhatpeh u hi kakipah in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule ani channa kasei nom chu ahile, insung hahsat gentheina um jongle ka u te ho, insunga ka u te ho pasal, ka penpi pasal li chang in, athupi pen chu ka u in jong maicham a kahung lhun nilhah in amasapen in maicham a tilkhouna einei jin. Athupi pen hi Reverend pu in phattheina, taona naneipeh ding hi keiho in chule ahung kikhom, eingailu ho jouse, ahung kikou, ahung kalsong ho jouse, kipana jal a ankong isempeh diu, ilhahdoh diu chu athupi pen ahi. Adang hi nalhaset theilou ding ahi tin. Kei chu ima jouse, ei jong nungah bilhing set khat ahin khomang a kihi tan, neilou hahsa genthei jeh chun ka upa in eihilna le eivailhahna ho chu kei jong kalungthim a kakichin in, tuni nikho in ka u te ho jouse. Kakile uvin, lal um jeh in tuhin pizzeria Kangpokpi a theitui ho don ding kalut tauve. Tuni kin a dinga lasa teni ahin. Kan soi lou. Sin. Kan soi lou, kan po. Tuni a soi pipi la nasa tai. Ipi tobang, ka lhau ve toh, ka ni neo na ka sah hon na, na phattheina sim. Mani jal a hi, tuni mipi hel a hi, na ngai ne. Nang a chu ipi tai khat single solo na sah chu. Kiang nei na a. Kiang nei na a. Na lal tho na. Amani hi lungset hon dan hi gari sunga kilut sot te tia. En jong ani kit hon lou lai. Tua hi pizzeria hi ipi pi um am kan vet diu. Kan neh diu ahitai.